Semangat payu. Hebat niki. Niki kan bahwa Ida Betara paling lurus di dunia, benang tuh. Adan gumi ini benang, tapi macelepnya belok-belok. Suksma ring panglingsir sareng sami. Ih, cerawis sih dene. Mar ganteng jero mangku tiange. Cerawisne beda. Len jak mangku tiange jumah bilingual dua warna. Tuh bedek bibi bibi. Oyong raga Yan. Seger Yan. Seger. Ngencahnya lu. Adi nu selem keto kulit ya. Oman jaya bakat rumah dah. Nggih. Oyong amat deh. Tuh sehat. Suksma. Bingung ya mangku ben ujan nyeneng tuh. Sing ada hubungannya nguyak Betara kan sing ujan tuh. Beh, nah setungkara niki tiang ayah mangkin man di tiang mapailen wau mapurwadaksina melincak ulun gitu. Ija margine diki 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 sigap pecalange pules di montor alih. Ampunang diki istirahat, Pak. Dika di pura, nggih, bayang diki. Aduh, dan enak tiang. Nggih, tiang enak. Menak panitiane luung kayune to yen raga di montore pules nyenan nak uyut genep bakat dingah. Iya di pura ngorta payunya. Bin tepuk Ida Betara yen bin ajak ke berangkat ke sorga kan rewah ini tuh. Di montore pules magenep dingah. Asal mau balik Calonarang, ada nak metunangan di samping montore sing tawange raga pules di montore. Ah, kamu ke Makassar, besok kamu nggak ada ke mana? Kenapa kamu nggak bisa gitu ya? Iraga dengan motor, gitu hilang ya. Kesempatan tuh. Asal bebajang-bajang ketemu ajak truna-truna, satuane jak kamu dan aku. Asal bebeleh berlewat menyalawi gitu. Makanya mangkin hati-hati generasi muda niki. Masa-masa mangkin niki adalah masa-masa cinta monyet. Cinta monyet ini kecerah bojog. Kejengat-kejengit tuh. Asal bu anak SMP, anak SMA, mungkin kuliah, jeg cinta monyet, cara bojog, kejengat-kejengit nepuk cewek. Oh, cinta monyet tuh. Asal suba kuliah di bedik, bu kuliah pertengahan, bu mulai cinta dangap-dangap. Asal nepuk di mana, ogar, ogar, ogar. Cinta dangap-dangap tuh. Yen suba masuk bertanggung jawab, mara dadi cinta toke, kira munyin toke, bede-bede. Bede-bede. Bangpo. Bangpo. Pimpok tuh mari yen suba megae, di sanalah akan muncul sebuah tanggung jawab, muncullah cinta perangko, sekali nempel susah untuk dilepaskan. Pateh sekali semeton titiang ring sareng sami ring Beneng, ring sajebag jagat duene, punapi bakti, punapi kayun dane sareng sami sama dengan mencintai Tuhan, harus mencintai wilayah dan budaya duene sareng sami. Pang calon niki dah. Mayadnya, mayadnya, cara busan sisane kerauhan bareng-bareng, kerauhan tuh. Harus gitu, sama-sama yang jumah dane nak itu di balik kerauhan yang pang. Harus bareng-bareng dalam tahap iraga masolah. Yen sing masolah de kerauhan tuh. Dong mak depresi adane tuh. Nah, jumah yang nak begenep-begenep kerauhan yang diki kerauhan mikir bawa masolah, bawa suul gitu cek cek. Kerauhan pas tuh. Jumah yang nak lain bisa kerauhan sadar bet. Di balik kerauhan yang hidup begini. Ada kerauhan mode jumah tadi bawa masolah begini bin mundur gini. Sandal nih keles tuh. Mari bim di sandal popit di 250 tuh. Yen tuh kutang tuh kan repot urusannya. Makanya iraga di Bali gaenanga ke leluhure pidan, ngudiang gumine madan Bali, napi malih Klungkung, Klungkung adalah pusat seni, napi mawinan pusat seni, kerajaan pertama ada di Klungkung. Kerajaan Dalem Waturenggong di Klungkung, tiang di Tabanan ngelah seniman besar I Ketut Mario, uwed ipune saking Klungkung. Ke Tabanan berkelana dadi seniman besar. Jero niki ben seniman tuh. Tuh gigine langah tuh. Dewa Nyoman Susila. Dewa alam gaib badan itu. Dewa Jenglot, badan kejengit hilang gigine. Ini sengaja ngadu sang tompel. Gulungin gigi. Inget-ingetang tiang zaman masuk di Klungkungin melali pidan. Ini tokoh-tokoh besar di Klungkung, sudah tiang ngelah niki tokoh pergerakan mahasiswa, Beli Wira, pegawe ring Pemkot Denpasar. Ki Dewi Dewa niki senior titiangé, niki pengurukang tiang kadi sing tamat tiang masuk. Dia tamat ya. Patut cang tamat cang. Kalau ijazahé pun. Ijazahé dadi jenazah tuh. Iraga berpikir masuk seleg ini kan masuk kira ramane seleg masuk, seleg sekan masuk, sing tamat kan dia. Bes seleg masuk. Nah, di tiang jujur, tiang masuk ring kuliah dumun ring Udayana tapi belajar di rumah. Karena mémén tiangé uling Jawa, ring Banyuwangi, Désa Genteng, Kecamatan Pebumbung, Kabupaten Iga-Iga. Seken méméné ngorin, "Kamu mau ke mana? Mau kuliah, Mak?" "Udayana, kamu kuliah di rumah saja." Makanya kuliah di Udayana tapi belajar di rumah. Zaman pidan nak kéweh, masuk sing nyak. Gitu nak Bali. Kemudian masuk, tuak, nyekal ganti. Presiden maro. Sorry ya, kadang begitu. Nyekal ganti, jangan ragu di Bali sing gitu. Harus rajin bersekolah, harus rajin menuntut ilmu, biar menjadi generasi-generasi muda yang cerdas dan memiliki wawasan yang luar biasa. Yén sing kéto, nyén kal ajak naga gumi Bali apa ben jani pariwisata ragané tamuan soléh-soléh teka. Tamu lacur-lacur ke Bali jani. Motor nyilih sepeda motor apa? Apa motor di trotoar? Mabuk bedik truk dimakan di Kerobokan. Truk ke bandara. Coba pikir tuh. Makanya tamu lacur-lacur liunan jani iraga harus dueg jani. Yén sing iraga cerdas nyaga Bali ini, makelo-makelo Bali akan menjadi pulau sampah dan pulau wisatawan yang sangat murah. Udah dari ini. Apa dia nyaga? Taksuné. Dorang dene apa ke hotel ngigelin tamu. Liu jadi gitu, rang-rang dene kupa tuh. De pemangkuné awak-awak ini. Oh, nak zaman jadi dia nak masa, pemangku jadi nomor dua kan. Yén pejabat rauh cek bleganjur 14. Misi bunga mikir. Yén pemangku nak metakon sing ada kini mangku ni keburu. Padahal pemangku ni ketua paling berat. Teka si malu budal si duri, mereka ngenjah si ngidang. Makanya liu mangkuné kena prostat. Ambil yang lainnya, oh, mau di dia. Nah, ngenjah nih itu kayaknya kerauhannya. Mandangnya gitu ada mangku ka mangku teka dan 92 umurnya. Bedelah gigi ini nih, ayo gigi palsu. Banyak ganteng di pura sada nganti. Bibirnya sujanan cekok. Udah ngeleneng, ngeleneng, main sapi ngeleneng. Wah, ayo dia, dia, ayo, dia, dia, dia. Wah, sambil aja ngeleneng mangkian kapa-kapa. Iraga nyeledek kene kuda sarin mangkune kan itu 5.000 lecet. 5.000 itu. Maka iraga umat Hindu sebenarnya jujur, iraga ini nak sing ikhlas mayadnya contoh. Contoh nih. Kenapa orang sing ikhlas ngaba apel, ngaba pir, misi buah kelengkeng, mekaput ben plastik. Deje betara legu sing idang mecelep. Bener ke di pura semalu mejemak set asal bejaan buahnya langsung ngoyong Pak, ngoyong Pak. Padahal saya nelpon, Pak saya nak ngide. Itu sing ikhlas tuh. Makanya sebenarnya ngaba aturan, ada aturan di pura, cara kurenan jang itu kadang-kadang monyo aturan di pura. Sok nih, nak sih misi aku batu jang ini. Ukuran jang nak gitu tuh, apa isin sok bahat mak batu. Hati batu jang pang ikhlas. Ukuran jang gitu, jujur nih. Bah, mau ngama aturan nak ikhlas kau kena nih. Buah-buah penjara onyo, biu matahan. Salak sepet. Semaga Cina. Naon semaga Cina? Mara daar jadi sipit bungut. Kayang mata nih jadi semaga Cina nih tuh. Tuh aturan kén mangku di jemangku ini bojok sih yang ama. Apa kuluatu maturan bojok ini. Kenapa bojok? Pialawi. Anak gumi ini jani makali raga nak demit sebenarnya. Yén saja iraga bares ke pura cara jani makaya mayadnya cara mangkin iring jero mangku anggen pinaka sang pengrajeg di kayangan niki yang harus menjadi perhatian penting. Mugi wastu benjang pungkur pengrasiti doa bersumber dari jero mangku yén seger mangkune luwung munyin klenenge. Asal gelem aku. Oh, dia, dia, dia. Alam, jadi kak mangku teken baju mah gitu. Geles, bunyi gini. Blok, yin, jemak pasang. Alah, ya, ya, ya. Mak gitu. Wah, wah, gitu. Blok ulung gitu. Parak gitu nih. Nang inang dong nganggo gigi palsu mau kedat kayak ngap, ai malu. Begini kan aku, "Ida Betara mapica mirah delima," gitu. Barak gitu nih tuh. Tuh tunas aja desa besuun baru sadar. Mungkin kan gigi kak gitu. Malu tole di sangku nih ngoyong. Dong ada senyum gigi mangku nih. Pang sing kanti kéto guminé, makanya raga perlu satu. Pemangku adalah proses berdasarkan keturunan yang harus kita jaga dan harus kita rawat. Karena raga hidup di Bali adalah proses hidup turun-temurun, uling leluhur kanti ka betén. Yén bapané mangku, pekakné mangku, ia pasti kena ke jalur mangku. Di saat kita sebelum kena, mari kita belajar. Di saat kita sudah kena menjadi garis itu, biar kita siap secara fisik, mental, jasmani, dan rohani. Pang saja berkualitas. Ini penting, karena generasi jani nak generasi tuak-tuak, petak oleh tuak-tuak. Panaknya baru kelas 2 SD metakon. Apa itu, Pak? Patung, Pak. Oh, kenapa patung? Ya, biar ada di depan pura. Kenapa Bapak di sana gitu? Itu patung apa itu, Pak? Itu yang aung-aung itu, apa aung-aung, rangda gitu. Kenapa nelik dia? Mungkin ada masalah di keluarga, kata. Wah, berarti Bapak sering ada masalah ya, Bapak sering nelik gitu. Nah, cenik-cenik jani tuh. Makanannya beda ya, di raga beda nasi mapakpak. Aam, apa rin ngoyong? Negak, negak. Berpanak jani kita amah, Pak. Nah, cenik jani sing nu ngajeng nasi, ajeng-ajengannya paket. Paket. Bidan nepuk sesuatu, indigo, ada jani nepuk makejang, IndiHome. Mula cenik-cenik jani tuh, cenik panak jani tuh. Oh, mau ikut nggak? Nggak. Kenapa nggak ikut? Nggak aja. Kenapa harus ikut? Ya ke pura tadi, ya, sembahyang dimarah sama Tuhan, Tuhan mana yang marah? Iya, malunan metakon gitu. Iraga koneng karuan makala mangkin dari generasi sané wénten di kiring wewidangan Meneng, dumadak dumadik labda karya sidaning don yadnya semeton sareng sami, sira sané ngawinang yadnyané sukses, ten ja pemangku duén, ten ja sulinggih manten, ten ja prajuru manten, ten ja bendésa, sangkaning doa lan kerjasama semeton titiang sareng sami, sareng-sareng ngaturang ayah, sané madué ngiring mapunia, sané ten madué ayah-ayah anggén panten cara basa anaké, mapunia sing taén, ngayah sing nyak teka cepok petel gitu. Ini repot nih, dari nyaman dari tompel, petel kan bungut nih. Dilakoné bel. Demangku, swastiastu. Ganteng-ganteng mangku ini. Rumahnya pakaian pramuka mangku. Coklat bajunya nanti. Boleh misi tepi selem-selem kanggo. Anak kita cuma tuh. Bel. Oh, magending nih. Apalah, apalah, apalah. Menyala nih. Beli tompel. Sing apal, pasti sing apal. Apal, apal. Beli tompel lan tabang. kang gedé. Kang gedé naik tuh. Oke. Aku kang gedé. Pernah sakti. Dija ya kajelek. Aduh, banyak tadi. Tompel mula bagus, bagus banget wibawa, nanging besik lacurné, bungutné ia benyah. Wah. Satuang benyah, bungut benyah. Yé tompel mawibawa, nanging sayang bungutné benyah. Ah, ada kita ngot, ada kita ngot. Pada ci gelem angkuk-angkuk tu. Tolong, Pel, Pel. Panak bingkul né milu makecekan. Tuh, tukang kecek cara panak bingkul. Cici, cici. Benar. Apa, Ben? Mapunduh, ya. Kang walek bungut tiang benyah. Jak dasa ja dia mererot, yén sing benyah jeg dia kikih di bungut tiang né. Tuh kikih. Tinggi. Ancu. Gedeg di bahasa. Sing ngoyong malu né mau gending ngajak mau né keridian ngoyong kéngkén. Bila. Ya, adi masemir ke Sing ké masemir nak uban tuh. Kan dia sana baja. Iya, bisi mama. Masemir, apa bisi sujén aja. Apa sujénan? Dia pangal pengijang né telah tuh. Udah macam-macam Mama Sainah tuh. Awak. Tapi luar biasa, man ngatur kaya dini madan di Banjar Benong. Kaja. Désa Getang, Kecamatan Tiengan, Banjarangkan. Banjarangkan, Kabupaten Anjingan, Kabupaten Klungkung. Klungkung. Provinsi. Milu masih. Mulai. Bakal hebat dija ci bin ngalih Calonarang pentas. Lak kija sebenarnya. Nah, lak kija yang penting nyidang. Iya, cang lak kemo. Semeton dini jin jalak kemo dini jin. Udah, lak apa ci kemo? Sing, maksudnya lak kemo, lak kemo. Lak kemo sini. Sing gitu. Ya raga pesu kan lak kemo, raga lak kemo. Melak kemo jadi je. Lak kemo jadi je. Melak kemo. Lak kemo. Marep kemo nak lak kemo. Cuma aja di Petuyan nak lak. Yeh. Marep kemo tapi ora lak kemo. Cuma. Jorok gumi gitu. Tadi jorok lagi. Melak kemo tu. Eh, lak kemo, lak kemo. Kene nak jalan. Sing kita nak lak kemo, marep kemo, gitu maksudnya. Tuh. Nggih, suksma titiang semeton sami. Yang beden itu mengisolasi bin mongko tu. Sing kéto ngap moné banyak nak akéh di Beneng pangau dakwah ke banci. Ulun mila tetun. Ini tu tinggal si dari jero mangku melinggih nak sing man. Melinggih, melinggih jero mangku. Ampun dia kédan nih. Jero mangku masih tu. Dan melinggih, jero mangku deh. Jero mangku. Udang kuning. Awak. Mangku jadi. Mangku apa? Mangku lu ngamang. Aji Déwa Nyoman Susila. Susila. Sungguh Susila. Susila, su luwih, sila negak. Negak luwih. Negak ané luwih. Oyong awak man jaya. Sadri jangkutin jumah. Eh, ci kétoang ci dah sadri. Tiap umum nak kétoang ci pelajaran baca di lemong ya. Nawang si sebenarnya ci etika. Mangku obat abé ci, da ja épék anu dia, Pak. Madiang épék na, madiang. Lak kemo kan, Pak? Lak kemo, Pak. Madiang épék, Pak. Pak. Woi. Madiang né. Épék na madi. Bo, oké, nah. Makanya da ci ngawang-awang gumi Beneng, nyén sing nawang gumi Beneng. Gumi paling Pelajaran banci. Beneng tu ada ci ngomong lurus, beneng tu ciri madan beneng. Beneng tu dari dua suku kata, pangsi ci ngawag di limo, dari jero mangku bilang ada jero mangku ni. Ngawag ci ni cang pelajaran banci tentang sastra nah. Dini ci ngomong obat abet ci gumi naik, tawang ci di beneng. Apa? Hah? Orang? Bin uyut margiang cang lis engal. Da ci macam-macam pelajaran banci. Ané paling pak aja gumi Klungkung tu gumi Gianyar, cang nawang gumi Klungkung, eh. Ci ané madan beneng pang nawang ci. Oké. Dua suku kata, beneng, angkala beneng. Ni pun pang dasaré, da cang dah kocak sing nawang masih. Mesepuk bungut ci. Luung bungut. Coba coba pang nawang ci duduk secara etika. Beneng, beneng. Dadongnya bisa ngomong tu. Daripada awak-awak nak wikan-wikan ini. Kemudian gumi nak arti anggih. Mama Sabrina bagaimana? Mama Sabrina aja tengil Mas Sugro nih. Kuda yusa mangkin nih. Yusa kuda, jelema niki. Kuda yusa mangkin kuda. Kuda umur gitu naik. Hah? Hah? Tan uning ke umur. Nah. Kari, kari, kenan. Eh, kari kena, kena gaji. Ah! Ci matakon kéto-kéto, takon. Mana aja, wénten 60 mangkin. 80, 70. Mih, men mémén dia jumah. Yakti mémén. Nah, jangan 110 bin umur. Masa ngap? Oh, tapi di rong telu nama bin 30. Masa ci ngomong ya? 80 arahum. Arahum. Ini, negak. Apa dengan tukang kecek tuh? Sudah gantungan kunci no. Hebat generasi tuh. Mémén. Ih, ngencah yang udah nih orin. Ini akal ngisi ya. Anu, wéh. Ngencah itu mesti orang. Tuh, ada anak hormat. Sing hormat nih, hormat. Tawang ci. Belum merkat nih cening aja yo. Mé, jago kok, Mé. Karena kira gitu, kita aja ngelawan, mana. Jadi ci wanén, jadi mirip ada di gumi benang nih, mono-mono, main tiang lawan. Mana gedenan? Sing. Ini gedean lawan jagur bungut. Jaya lawan Jaya. Nah, mati lawan yo. Gigit ya jual. Sing jenglot lagi nyuang gigit sih. Hah? Nang, betul, asli ngandang tuh. Gedé nu munyi man cariané nu kedini. Wah! Bener agak matah nasi. Tadi kata? Itu kukusannya manggut. Nah, ini lemah-lemah, nah, ini variasi deh, Yan. Mencang bang nasi, ya, beli wira pada kere. Ajang-ajang nasi nih, orang-orang. Adi matahan, ini kukusannya manggut. Bener, lampunya lebang itu. Dan dekorasi di itu, ci ngalih dekorasi ke kipas, dekorasi. Nak mula sengaja sing hidup, Bang. Ayo, gitu. Nganggo pakai variasi mula. Yang mula hebat bumi ini ngapa? Wah, ini dia lah aku mencelep, Mar. Paling belakang. Oh, gitu. Lewat ke cari-cari, melewati tangga tiing. Cang takonin ben aja katak, Mar. Enggak. Bos pakai ngigel gitu. Weh, pas ngapa ngigel? Gini katak takon, berapa dapat, berapa dapat. Bener, masaut katak di samping. Enggak. Seperempat, seperempat. Bungut ci katak ngomong kagak luwih bumi. Dawa aku ngomong, ah. Nah, lingsir-lingsir, liu mau balik, pelajin mau orang sugra, dalane sami, Gusti Surya, sané wénten niki ampura nggih, Pak, ampura nggih. Wih, Ratu, bapaknya tuh ngaji. Pak Jokowi tuh. Awat si Pak Jokowi. Sampun saking suwe besah. Gede itu cuma. Daripada ci bungut ci lebar. Cin bo banget tarang nyamuk. Lu jenglot aja satuan tuh. Lu dewa aja satuan tuh. Agak gitu pelajar masih orang sugra. Dah ngawak-ngawak ci ngomong nying tutur. Orang sukses ini. Orang sukses liu ini dan di sini jika dia tutur. Anggota DPR. Anggota DPR apa lah jadi benar ada? Pak Man tiga kali, tiga periode. Si tiga kali gagal, sombong. Ini cang aduh, sedia sombong. Makanya cang lak cang ini ngotot daripada ci tu. Nuturnya tutur cina marah nang dengil gini, ada cina blok. Nak wikan-wikan ning ningah munyi cini kangin bekau tu. Ni tutur ci, cuma siapa tutur di tabah tu. Weh, uh. Ni tuturin cuma nama karya sing ada. Oh, mesti. Makanya kita belajar, mau nak lingsir ini batur orang sugra, ampura di tiangnya, tiang matur, tiang kuning, bahasa halus. Oh, pasti pura. Masa, nemu lo karya tu. Pura tu. Tadi pura orang sih. Sakit sirah, motor boleh gaul, motor. Kaliwat main dah. Sing! Angkala pelajar menyian cang ini kenapa buka hijau? Buka hijau, Bu? Hah? Menang, menang, boleh kau. Yang Bu mau pamit, ini orang Bu mau meeting, dia berdarah. Ya, orang Bu mau meeting. Tuh, yang berdarah ke meeting. Apa berdarah wanen-wanen? Itu berdarah wanen-wanen. Ini bi cari gedong, jangan bubaran kan calon arang cuma. Tadi bubaran sih? Nerang deh aja barong saling delik di kamar itu. Kena si ada orang aja barong idam lah belengah sini. Minimal akur lah. Makanya dini pelajar mesti kenapa cang sing banjang nak di calon arang sing dadi nak mulai ngawat. Rita kalau calon arang tu nak penestian mau jalan mila. Apa tu? Senawang penestian ini. Desti, Desti. Desti Ratnasari. Apa Desi itu bocok? Kecuh aja bungut coba. Aja cang ngoto seken ci calon arang ya. Omo betenang di sam-sam. Sugro dari mangkok ya, tiang ngoto seken. Lingsir tuh. Ampun, main dulu tembok ini, gulung ini. Kadén cina cerik. Ci mula sing nawang. Jelema sing nawang lebah tegak. Lebah tadi itu di kelungkung nang kelon. Kemudian main lebah. Sing kéto. Angkala pelajin manci calonarang. Satua né cén pada ngomong ah. Mana cén? Ngomong né madan Desti, cén yang madan Desti. Betul, Desti. Angkala Desti itu terdiri yang madan sumbernya madan liak. Apa liak tuh? Liak, angkala liak ada dua jenisnya. Ada liak, ada léak. Liak. Liak, li, linggih, ak, aksara. Linggih, ak, aksara, putonné kedengawan. Dadi liak sari, ngisep sari yo. Oh, berarti sari ngisep gitu. Di sari ngisep itu maksudnya. Iya nih, sari sih, iya ngisep. Li apa mi, ini li aduh nih. Ngisep sari, artinya sing nu penyakit kan. Oh, gitu. Ada nu madan léak. Léak. Lengo, ak, aksara lengo, ke aksara putar nih, kadang ebot, angka nyungsak. Tuh, nih, dadi Desti. Berarti aku léak, ngaruh kadang ebot, putar kan. Nah, benar nama purwa, aku jaga. Utara gini, dia aku nih bini gor-gor, bini pok katanya berapa dapat, berapa dapat. Bungut berapa dapat, angka lagi itu, itu. Betul, liak, ya. Angka tuh liak. Ada liak, ada liak. Kéngkén carané bang dadi Desti. Oh, nah, nah. Nyén nyem lajin dari madan penglian dasar nih, bana madan iri hati, dendam dan pemarah, jeg dadi bia liak. Kéngkén cara. Dadi bia Desti. Kéngkén cara. Angkala sida ngajang liak. Oh, kéngkén cara. Da sing perlu cek semua di jumah coba ketek ané madan angkala ada orang Buana Agung, Buana Alit. Karang. Di karang raga to sujatiné pada soroh ané madan sema. Itu semuanya. Yé, pembangunan ada ané madan pohon, ada ané madan apa ada dukun karang, ada ané madan tengah, ané madan semangén, ané madan apa balé dangin, ada semangén. Oh, gitu. Yén do cing melajang liak sing perlu ke semua. Jago. Di natah. Jelas yang perlu ke semua dok, semua matembok tadi itu. Maksudnya, inggih? Jumah jange semua nak mau misi pintu gerbang, man bantuan nih Pak Bupati Badung, misi pintu gerbang, megembok itu mulu ngeliat sing nang pesu lah. Kan semangat kene. Hah, menyalai gitu. Makanya men jumah aja laku. Iya dadong saya dong ngajar nun nang di natah. Sang mengintip uling-uling tengah. Tepuk cara dadong saya ngaku busung sih. Oh, begitu. Bayan don sudah di mojok, iya, cara dadong saya dua orang. Iya. Majeng kelot sih. Tuh, kelot deh. Iya. Ci orang ci kelot. Tuh. Takon dari ci kelot. Tuh, makanya majeng kelot sih. Lemu sinawa lebat tegah, ci. Sing lebat tegah kangin kau. Jangan ketawa kamu. Kamu udah menghina bungutku tadi. Ini Tante Sabrina diam aja ya. Ini majeng kelot, ci. Kelot. Kelot apa pohon? Ini tukun karang alih tengah natah ditu. Ini pohon cang kelot sih. Iya. Mau bongkar. Nah, alih nasi sikut satan ini bener tekelot. Ini kacau. Alih tengah natah. Begitu? Yang dadong tuh yang alih tengah natah, dot sini di bojok. Ini cara. Apa bu busung tuh besi. Oh. Pelawak ini kayak celep di jit sini. Desong jit ci celep. Di dua jit ini seret. Yang di song jit celep mesti tanah air Indonesia. Tuh celep di cep, yang dot sini di bojok iman cing wah. Sat nyongkok cing. Blak, bok. Mekewein si pangklu. Langsung kok. Terus si bojok cicing. Iya, belajar menyingkuluk tuh. Caman. Iya, jago dong, jago dong. Sing nenang-nenang gitu, Ben. Main, jago, main. Kawan. Iya, dah lo. Ada nih berenah, lo, lo. Sira, sira ada nih, sira ada nih. Ada Elo, kelas kuda, Bu? SMA? SD, cita-cita apa? Mangku? Apa cita-citanya? Oh, cita-cita malah. Ini ngabuk kucing main tuh. Done cang lekas jadi bojong, pada di kucing. Ini cing orang pesu. Bukan. Ini cing orang pesu. Dia jani prodo. Pesu, cang. Ini dia tadi pesu, cing. Mungkin ini. Nah, ada sing ngaun, Cing. Mungkin. Udah aja pesu. Mungkin sing ngaun, Cing. Cang nu ngortang penglian nih. Iya. Pelajaran penglian. Iya, apa? Cilia. Cilia dadong cang melajang liak, yén dot ci dadi bojog alih setengah natah. Lotné jak dajan nih. Nyong, nyangi nyong, nyangi nyong, nyangi nyong. Ci sing bisa bakabel. Yakin kan sing bisa. Nah, kalau gitu, jongkok ci tengah natah. Majeng kelot nunas penuguran ané madan di pon, nunas penuguran di tukun karang, di tengah-tengah ci ngoyong, celek injil ciban busung, itu mengkerot. dadi bojog. Dadi bojog. Bedadong. Iya, inggih. Dadi bojog yén dadi céléng, yén dadi céléng gembel liman ci plek patuh carané. Iya. Kalau mau gaul sih. Céléng. Apa dadong cang mah gitu. Ngoyong dengan atan terapon ngajak tukun karang. Oh. Ngorong ngoyong dengan atan. Wah. Oh, berarti dadi gruda dong. Ulung di semer. Di semer tengah-tengah ngoyong. Sing dadi gruda. Oh, nyongkol, nyongkol boleh gitu. Wah. Jadi, dadong kan sing nabi-nabi. Tadi sing. Mau mati dadong kan. Kedotang itu. Mau mati lek-lek otang. Agak man sing otang, sing lah dadong. Cang lah dadong sing otang sing. Salah tampi dadong cang dah. Wih, mati dah. Oh, nyén sebenarnya ngematiang dadong. Oke, dia ini nih. Kemudian si main ane kali matiang dadong ini. Dadong Sabina ngajeng kacang dadong. Sampun. Sampun neked dija wau. Ngiring, budal mau budal. Tiang mau kemit mau budal. Nah, tiang aja, tiang bisa dia mau. Mau budal, budal. Mau pun Riki silap. Mau budal, budal. Bagong aja. Kayak tiang gitu dong manggung. Sih, luwung tuh gini. Nah, malu kan ngergap kan sih. Malu kan tadi bener. Sekarang sih. Tinggal bola aduh. Ini kan ada. Penabuh. Latihan boleh ngebulan nih. Man. Sekegong sancita karma pala. Apa sancita karma pala? Beneng Jaya Abadi. Saya dagang semen. Apa ada sekegong? Hah? PCD? B, BCB. Beneng. PCB. PCB. Apa tuh? Penabuh calonarang beneng. Sing dadi bengkot gitu. Oke, ring sekegong PCB nunas gamelan jebos kucit puniki. Taler ring sané magending kajagi ngwalek malih. Kalau ada magending, Rin. Sing mesti magending. Oke, jangan nakal ya. Oke, jangan nakal. Yang nunas ring PCB, mangdané magamel. Cecereng. Cecereng lolit. Nyonyo biang BH. Nyonyomu sama kayak aku. Ngeledek, beli kan yo BH, BH. Ini magamel. Ayo disenggol-senggol petani kocaknya. Mas lewek, mas lewek. Dadi manusia. Mulai ngeliar. Ya, terus salah. Nah, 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 nah. Iring pemarga jati satu keluar. Yén orang bagus, yén orang benyah. Lan, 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 iring, iring pemarga jati satu keluar. Apa bé? Apa bé? Terus balik, apa bé? Ada bén, ada bén. Kema, merdeka, merdeka, merdeka. Magenep. Ané manuk rawa, sekali bén seluruh hidup, tawang. Trek. Sekali bong tadi nih. Malih, sirap, malih. Dah. Oké, oké. Yang nasa. Eh, né boring cang ci ngomong liak, balik ci ajum-ajum jadi dia mau. Iya. Eh, yan bo ada sirah uyang-uyang tangkah nutup batis lemet, né bo ciri Desti bo majalan. Ai, Inggih. Ari kencana teko. Pasang lah ya. Kan ari kencana. Tubuh sirah uyang-uyangan. Ari kencana teko. Nagih apa? Apa kena ci ngomong? Gini, kencana ada. Sirah uyang-uyangan. Batis sing ngejek, ciri basang layak, ada nunas nasi. Kemo, sing ngomong. Mungkin. Sirah uyang-uyangan. Sing apal tuh gini kan. Ini apal-apal gini kan. Orangnya. Iya. Dagangnya sing payu ada nak mau belanja. Ulian telat ngancit. Undangan tiang basangné buncit, orang tiang kesisipan di kos-kosan. Ulian. Eh, kalau sebenarnya itu kan. Rajin wah. Nah, ci ngomong. Apa utang? Apa? Ning ngenah-ngenah utang. Man. Pelajin bo dasar agama, pelajin. Dasar agama nih. Aneh. Aneh sebenarnya. Dasar agama Hindu ada telu. Apa tuh? Ini berdasarkan tri kerangka dasar agama Hindu. Apa tuh? Iya, tatwa, etika, dan upacara. Apa tatwané nak ngudiang makarya, pang kéngkén tatwa tuh. Tuh, pelajin bo tatwa. Etika. Etika. Kéngkén iraga nglarang yadnya pang nyidang ané madan bakti ring linggih Ida Betara, bakti ring déwa Tarma Lupeng, pitra puja masih kesireng suwa gotra kabeh. Bagian dari konsep iragané bakti ring linggih leluhur. Nomor telu. Nomor telu, upacara. Upacara. Yén suba nyidang madasar ané madan kayun, tatwa nawang, sesana bisa. Benar. Upacara gampang. Oh. Karena Tuhan tidak pernah meminta apa-apa, cuma manusialah yang mengapa-apakan Tuhan hanya untuk sekedar apa-apa. Siapa Tuhan? Yang Maha Esa. Siapa Tuhan? Yang Maha Esa. Kenapa disebut Yang Maha Esa? Karena Tuhan. Kéné-kéné, ini mau nggak sakit? Enggak, enggak. Mau sakit berarti ci. Uyang-uyangan. Nas uyang-uyangan. Luwung tuh gedé, Bu Ji. Enggak. Bendera pri, pri. Oh, bener, pang sing kiap ibu roda kaki tiga nih. Coba yuk kaki empat ini, Bang. Coba genap, Bang, aja, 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 nalingsir. Yang sing ada nalingsir, kaji aja, aja, aja. Aja, badi lemau. Sing ada pada hormat, aja pada sayangan. Nah. Nalingsir, angkal ramah, cing, angkal mati, apa kerana? Apa nanti sing dia sayang, nalingsir? Dia ci sayang, nalingsir. Hah? Dia ci sayang lingsir. Masih sayang. Tepuk rama ya, ya, jan bo rama aja. Nyampat bo rama aja, udah aja ngoyong. Aja dong. Nih, ngoyong, nih, suud nyampat. Nih, nih. Nih, meli bubuh. Ya, nih, bubuh, nah, mena. Negak, kono mati, ben duang santida. Tiban payu, ben seket tiban. Iya, kono. Kuno ya. Itu kuno mati nih. Kuno, kuno mati kayak itu maksudnya. Maunya, maunya. Kuno. Kenapa? Okar. Sing okar di mimi ada nih. Maksud dia ngomong. Kok ada situ? Makanya gitu ya, cang mimi aja bocah kita ngori aja mimi nih. Tuyul itu menyampat cuma mimi bahan pis pajak pis satus. Mau belanja mimi ke senggol, ampun dong yang beli baju, nasi, mau belanja lah ke pis satus. Mang itu nah pis saya. Satus kampanye lagi ke Klungkung. Iya. Daripada ci sedang mang apa, ramai. Cai gagal bungut ci ngomong tuh, iya. Paman cai tuh kadi pangdul DPR tuh. Ci ngemang pis satus, satus kali. Hei, lebih baik cang ngemang daripada ci sing. Cang ngemang tapi Pida cuma. 1 juta apa jangan? Pidan. Busan saja. Serius nggak? Tapi tadi ngorder. Ngemang atuh 10 satuan. Berikanlah sesuatu, jangan pernah kau ceritakan, biar dia yang menceritakan apa yang kau berikan kepada dirinya. Mencak ke pura, cak ke pura, aturan bakti perlu sing mau ajak mau bakti langsung biarkan Ida Betara memberikan upah. Oh, ci rajin sembahyang. Nih, makanya cang yang udah lagi sing cang sembahyang. Iya. Wah, aja bingung Betara ngalih sengap, di sengap. Jeung bos modal mah cang kedidian tuh. Oh, kedidian mah kada aja gitu. Oh, gitu, nggak? Sama mah pipis lama sih, 1 juta, Bang, Ji. 1 juta, karena 1 juta setengah. Cang ini beli, ah. Jadi beli, cang lah beli. Sing itu maksud ci, ternyata ci ilmu seputro, ci apa? Wah, melajah ci kencang. Nah, cang dibeli, nah. Bang, cang beli mémé lagi sih, cang ini mémé gitu. Mah ini mémé gitu. Apa nih? Don pingin nggak gitu? Pipis aja. Udah lah, gitu ya, ada dua sama saja malu dulu. Wah, lu saja. Ini bo mémé ci bo abu-abu pis mo mémé bo bisa lepis panak ci, Bang, masih gitu ya, oh, mémé. Anu, pernah mau main SPP, gede sih main SPP. Oh iya, main beasiswa. Punya masuk, Bin. Ini main SPP ini kok bolos. Ini mémé. Abu-abu mé angon gini. Tuh, gitu, tidak aja ada lama perhatian. Rahayu, pejalan. Wih, kén muah, apa aja kén muah? Aduh, ngap. Yang ganti nak tuh, nak nekep sirah, paban sirah, itu berarti ci bares tuh. Apa kayak gitu pasti sukses? Ingat sih, kan perjalanan Duryodana di cerita Mahabharata, nangkil ibu deh Dewi Korari. Gandari. Gandari. Korari kan dia sudah orang dupu, kan dia. Korari Kauri. Ada Korari kan itu Korari suwek. Dupu kari ya, ada di dalam. Makanya tangkil ibu deh Dewa Sang Duryodana, yang Dewa dor sakti main ibu walin, Dewa dosan yang Dewa ngangen busana, pang melalung legot, pang nah ancor Dewa. Itu ibu mang penugrahan. Nah, itu mang penugrahan. Mau lagi ngalih ibu. Ah, itu bisa takon. Adi bisa gasto buung Duryodana melalung, nah. Kresna. Krisna kena. Kamu mau ke mana, Duryodana? Aku ketemu cang, Kresna. Tumben apa Kresna cara Sun Gokong. Ulung boleh punya nyoh. Kamu mau ke mana, Duryodana? Ah, tidak baik kau telanjang di depan orang tua. Datang ke Blangsinga, cari Krisna oleh-oleh. Itu ada Krisna oleh-oleh. Makanya ci Bang Nawang, kenapa Duryodana ketika menghadap ibu itu mekaput ini depan don biu? Ah, kenapa tuh? Karena Duryodana don ngai sumping. Adi bisa. Biuné di tengah. Tinggal kaput nih. Masa biu dong? Apa? Sosis bakar. Makanya gitu, ya ganti mémé di nekep sirah kéné baru tuh. Ya apa gaji sukses kan? Nih baru ada badan seputra. Demen ya. Yang mana mang di P1. Nah, jangan dia beli. Saya tahu aja di seputra gede dermawan deh. Iya, ke Pekan Klungkung deh. Hén? Maya parkir sepeda motor udah Maya. Belum dali? Sombong sih. Ini sih kayak Jam 100 Bang Cang. Serius? Bang parkir 100 Bang Cang. Dermawan dia. Bengong doang parkir. Adi bengong susuk kakek Bang. Bengong itu. Oh, si bajonya. Ini onjonya minggu udah parkir. Dia bengong baru Bang bisa tadi bengong pada susuk kakek gitu. Bengong susuk, susuk. Si ada kos motor. Si mana mang ide P1 seramu sombong. Boleh gede, inggih, mémé. Nah, nah, simpen, simpen. Nah, cing apa tengok kayak, bengong, bengong lah, bengong lah. Boleh gitu? Begitu. Mémé jam jalan ke Klungkung. Ih, salim cingap né maro sekan-sekan suputra. Mémé yang langsung mémé rahayu, rahayu, rahayu. Melesayang, ah, mémé jang kamar, ya. Ah. Nyemak, nyemak jang tas, langsung nyaruk sandal, cocok, mémé di belakang, kletak ke dalam tas. Mémé sayang. Kengkeng, apa kengkeng? Cai orang pipis mémé 1 juta. Ini ngelak pipis mémé 3 juta, dia galang gitu. Mémé ci lampis. 3 juta, mémé. Ini nyemak. Jang. Kok marah mémé ci banci? 2 juta. Mé 2 juta? Jang. Bungut ci cara caleg gagal. Cang nagih tutur ci lagone cang mang besatur mémé aja guna kaya aja dong daripada ci mang 1 juta ulian memalik di jumlah ci ilmu. Ilmu duraka. Ilmu duraka ci urip di mancing. Nih. Ada unduk memaling magaé. Memaling. Yén ngaku Suputra ternyata ia durhaka. Mana kita? Ah? Ini nyemak mana ini? Iya, yén ngaku Suputra ternyata ia durhaka ya. Ada durhaka kenapa nih? Iya, memaling. Eh, ini maling. Ini maling. Masa masalahnya apa nih? Senap, dong ini kan dingeh sih ia ngaku Suputra. Oh. Ternyata ia memaling durhaka ya. Ini maling apa sih? Pis mémé ya nih. Ada. Ini, ngap? Ané maling pis mémé situ, madan I Durhaka. Adi durhaka. Ia tuni sengap ngaku Suputra. Suputra. Ternyata ia memaling. Memaling. Masa sing Suputra ya. Memaling. Durhaka ya. Oh gitu. Oh, sing durhaka maling pis mémé cié, I Suputra maling. Kan, kan, Ngerti sih wak nih. Ané maling pis méméné I Sengap. Sengap. Sengap tuni ngaku Suputra. Suputra. Ternyata ia durhaka. Oh. Jelék to. Jelék to. Orin. Betawang cina, Ngap. Ngudiang pis mémé ci ilang. Oh, kene, kene. Sabar, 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 sabar. Sabar, sabar. Eh, Ngap. Ané ngranang mémén. Ngap, ané ngranang pis mémé ci to ilang. Ané ada maling. Ané maling to Suputra. Sing kéné. Ternyata, ya sebenarnya maling. Yo, maling, Sengap. Ternyata, yo, yo. Oh, Sengap. Maling Suputra. I Sengap maling pis méméné 3 juta. Oh, I Sengap maling pis méméné 3 juta. Kemudian si orang si uyut nang ya. Oh, uyut nang ya Sengap. Ada. Yo, Sengap cicing. Oh, Sengap cicing. Ah, kene, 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 kene. Berarti kene, ané maling pis mémé ci to, madan I Sengap. Nah, to. Nah, kok ngerti, Cang? Ci sing jelema Suputra ci, ci jelema durhaka, karena ci maling pis mémé ci. Nah, yén mula ci sing ngidang maling pis mémé ci, kemudian pis pemaling bang ci mémé ci. Nah. Apa ada anak di mana? Ci pada durhaka. Nah, ini benar. Ci jelema apa? Wéh, jelema sing Suputra. Apa? Ci memaling. Nah, tak boleh. Apa ci to? Nah, ngerti bang ci. Nah. Nah. Men ibi ci bang cang pis 500, inget ci. Inget. Pis sisan to, Bu. Oh, beneh bungut ci madamar kaméra. Apa? Belat-belit. Man. Ternyata ci mandum ulian memaling. Eh, ini coba. Ci jelema pendosa aja dulu, ci. Eh, cang jelema suci, cang. Ini garisnya, kok. Dosa ci liwat, nah. Monik kertas kabéh ini tuh coklat ini. Ulian ci jelema pendosa. Dan coba. Mangku gesek ini, ngapain itu, nah? Eh, cang sing nyak matimpal jadi ci. Oh, iya. Aja, ci. Eh, ini cuma kayak jelek, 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 ci. Ini lagi, jelek. Apa orang, ci? Men main mobilnya, Mangku. Ini mobil cai. Ini bilang nangis. Ci, baru 500 kan? Pistol wang. Milu ci pendosa. Moyang udah main itu laku. Si milu madaman sepeda motor, ci. Apa? Sport, sport. Apa? Ada. Hubungannya apa? Sini hubung di benang ini. Si milu peternak ikan. Apa? Lala lele. Si milu madan udang. Apa? Apa sebenarnya ini? Ci jelema lengah, ci wak batu di joké. Tuh, si apa? Ci jelema durhaka. Ci durhaka, cang masih durhaka. Oh, berarti ya dulu nih. Duh, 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 durhaka. Apa? Duh, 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 durhaka. Apa? Durhaka. Apa? Ya durhaka biasa-biasa ya. Yang berlebih? Kaliwat durhaka. Duh, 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 durhaka. Si dong awang-awang. Engkén. Si beli dengan satu. Engkén nih. Tuh, cuman WA san. Iya. Cang orang negeri ini bawa WA aja di Wira. Ada informasi dari BMKG. Aduh, kayak gempa, Ben. Iya, pasih di Lépang, pakoh. Kéné tuh musim pendidik, mani yang panang ci, yolas dojo orin cara Cina. Yén panah ci, asok, panah ci. Asokan. Oh. Yén patut dadi dokter, dadi yang dokter. Yén patut dadi polisi, polisi. Eh, polisi alih. Yén do ci panah ci ngalih polisi, do ci milah. Cang di batuan. Ini caranya. Aluh to. Ini caranya. Benar ya do liwat nang muka umah ci. Oh. Tapi panah ci pesu, antem bungut liwat to. Alih polisi, wong. Sing alih polisi, alih polisi to. Yén panak cangé jelas. Iya. Panak cangé kan ngalih dokter. Masa? Oh, gampang carané. Iya. Pang panas 39 marung alih dokter das. Pusing panjang, jangan jadi dokter lah kita. Aduh. Jangan dokter pekerjaannya istimewa. Udah dibingkil bawang. Eh, lu bingkil daki ya, dokter kedas, aja dokter gedé, bingkil bedik aja nih. Lebih sakti bingkil. Sakti lah dokter. Saktian bingkil. Eh, dokter tidak ngelawan manusia, bingkil sing ngidang. Yé, bapak cang hidup dong, ngansek. Sesek. Hah? Wajah cang ke dokter mati win puan. Hah? Ya bingkil ya? RX kincangnya belum 3 bulan sing hidup, aba ke dokter, aba ke bingkil hidup. Sing saktian tuh. Ya, oh, sakti itu bingkil. Nana cang hidup, aba ke dokter, bin telunné mati. Mati. RX kincangnya 3 bulan mati, aba ke bingkil hidup. Sama takon, gambaran si mati udah ke bingkil apa sih? Nah. Nah. Bener nih kan anak iki mati. Do aba ke dokter, ke bingkil aba, kan itu slénger apa bungut. Déwa beda nuwun aja nih séda aba ke bingkil sing hidup ya. Tapi gitu. Mau malu-malu ya gitu. Mungkin aja sehernya lah. Dong udah nggak mati jejak aja. Tadi gitu. Iya, nak mati jadi. Gumi kerupuk. Gue dengar aja nih mati di rumah sakit Klungkung. Sing bergerak aja bilang. Sampun. Suling, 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 suling. Suling, suling. Suling, suling. Suling, suling. Eh, suling kajar titik. Suling baso, suling baso. Eh, beten di bih besil. Beten. Kumaha atuh damang? Damang pisan teh iya. Damang beritanya apa? Dia kiap. Oh, budal mah gimana? Sing kéto lah. Dia kiap, maya bubuk, bukan apa-apa. Bungut ci meja bubuk. Suling baso. Nah, tuh, Bang. Ketahuilah, wahai Arjuna, sesungguhnya si Dadang. Apa yo ngasih ngomong? Yo suling seka deh. Sampun, alih nada bungut ya. Gue tawang bungut naké benyak apa-apa ke sulingé. Misi ngwalek ngemang suling. Sampun. Sulingnya tengil, boy. Sampun. Sampun, menika kan cukup. Dadah. Sampun, Nunung. Nunung. Sampun. Nah, tuh. Beda kan? Sampun. Oke. Sampun rekik sandikala. Dilepang bungut cino. Ayo, ayo. Hah? Coba ulang. Satu. Oh. Menyala kamu, Wi. Domet ke debon nang anggo udang ngamin ke kulit tuh. Sing ngamin mulu kulit sudah sing ngamin. Dan nepuk janger sing memunyi gitu. Eh, kulit dulu ke buah. Buah. Bersiapan dong. Bersiap. Wayah selem. Si. Begini berjampak. Nah, sekalian semangat dong, kadung pamit dong. Ayo, kita mulai. Sampun rekik sandikala. Yén mani do ci bahasa Inggris, mama bungut. Apa hubungannya bahasanya bungut? Sini milu. Eh, ci wase bisa tengil mati do ci mapi-mapi. Nah, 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 coba, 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 coba. Nah, nah, nah. Nah, munyi marapak itu ngomong. Ah, boleh. Ayo, baby. Sampun rekik sandikala. Nyeh atin jani. Nak nyeh tepuk tangan. Cicing pada ulun-ulun. Cicing apa tuh? Minab widine sueca. Kuli, kuli, bu. Pas liwaran. Eh, suwun cuma gedé. Mudah-mudahan sing ada cecek bedur. Gek itu bubuk ngang. Yén ada cecek uluh tai. Gelap aku di mana. Oh, ada vitamin C. Jani ké. Ibu né nang dundun ké ibu kau-kau. Bang, bu ngablak. Pura jang jumah kita pura. Mang, ini dia kecuin kan langsung. Ini kecuin sih. Mana ini bol langsung sih. Ah, kalau cara jani, gumi bo benyah, pang sing ngénggalang menyah-menyah gumi lan dané Gusti Patih Takir. Jalan, Pak Sadi.